Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы уыд республикӕйы районты. Бӕрӕг кӕны социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Дзӕуджыхъӕуы дӕр бабӕрӕг кодта цалдӕр бӕстыхайы. Тарниз дзӕбӕхгӕнӕн диспансер поселок Южныйы ӕмгъуыдмӕ гӕсгӕ фӕцӕттӕ кӕны. Бӕстыхайы кусынц 600 адӕймаджы. Ныридӕгӕн рӕвдз сты дыууӕ блокы фӕйнӕ дыууӕ корпусимӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц сӕйраг блочы. Уым ис ӕхсӕз корпусы. Уыдзӕн дзы рынчынты исӕнуат, медицинон академийы кафедрӕ, хистӕрты ӕмӕ сывӕллӕтты поликлиникӕ. Куыстадон балцы хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта хӕдзар-интернат «Забота» дӕр. Ам кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны хуыссӕнуӕтты корпус арӕзт. Уыдзӕн дзы 76 бынаты. Хуыссӕнуӕттӕ ӕмӕ хинайӕн бынӕттӕ дзы уыдзӕн хуысгӕ рынчынтӕн дӕр. Тускъаты Таймураз ӕркаст Спутничы поселокы ныртӕккӕ хъармгӕнӕн сезонмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уымӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы дӕр дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстыты иу хай бакодтой. Райдыдтой электрон тыхы телтӕ фидар кӕнын, дарддӕр та базилдзысты фистӕгцӕуджытӕн фӕндӕгтӕм ӕмӕ тротуартӕм. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы Национ музей. Уым ӕртыккаг уӕладзыджы дарддӕр цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Фӕнды сӕ, цӕмӕй фыццӕгӕм уӕладзыджы уа ӕрвылбоны экспозици. Ӕрӕфы районы премьер бабӕрӕг кодта дыууӕ культурӕйы хӕдзары ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмӕ Цыколайы скъола. Ӕмткӕй райсгӕ Тускъаты Таймураз арӕзтадон ӕмӕ цалцӕджы куыстытӕй разыйӕ баззад. Зӕрдӕ бавӕрдта, дарддӕр дӕр йӕ цӕст кӕй дардзӕн социалон объекттӕм, уымӕй. Фал ӕркастан кӕмидӕрти ма фӕххуӕздӕр кӕнун ӕнгъезуй. Музейи адтӕн ма сӕхемӕ ку скӕнонцӕ котельный, уӕд сӕ хӕрзтӕ нас минкъийдӕр уодзӕнцӕ. Ма еубӕл дӕр бафӕдзӕхстан, цӕмӕй басагъӕс кӕнонцӕ, ма ечи гъуддаг фӕххуӕздӕр кӕнонтӕ. Мӕнӕ Ирӕфи райони ан, ма се ремонт кӕнӕн дууӕ Дом культури Сурх-Дигорӕ ма Чиколамӕ ба и куста еу минкъий сабурдӕр ӕнцӕ.